Бэрдьигэстээх Чыпчаал стадионугар ыам ыйа ГТО диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл чэрчитинэн ГТО нормативтарын туттарыы буолла. Манна уопсайа 70-тан тахса киһи, ол иһигэр үрдүкү кылаас оҕолоро хабылыннылар. Сиһилии Горнайдааҕы коллегам Роман Дмитриев сюжетыгар көрүҥ. Эйэ ыам ыйа ГТО диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл чэрчитинэн Бэрдьигэстээх Чыпчаал стадионугар үлэҕэ уонна көмүскэлгэ аҕыс көрүҥҥэ нормативтары тутуу буолла. Манна күн устата тэрилтэ үлэһиттэрэ, оскуола оҕолоро Маҕарас уонна Өрт бөһүөлэктэриттэн тиийэ кэлэн, бэйэлэрин эттэрин-хааннарын, күүстэрин-кыахтарын тургуттулар. Туттарар ирдэбил оскуола оҕолоругар эр дьоҥҥо, дьахталларга саастарынан көрөн уонна доруобуйаларын туругунан арахсан тус-туһунан буолар. Манна буоллаҕына биһи аҕыс көрүҥҥэ ыыттыбыт. Холобура, кыһынын биэс эрэ көрүҥү тутар кыахтаах буоллахпытына, биһи бу таһырдьа Тылыйан стадиоҥҥа 3 тыһыынча миэтэрэ сүүрдүбүт уонна метание гранаты 500 уонна 700 граммҥа. Сборнайбыт спортсменнара уонна тэрилтэлэринэн где-то үс тэрилтэ кэлэн кыттыынылла. Бары кыһаллан, бары кыһыл көмүһү туттара сатыыллар. Стадиоҥҥа ыытыллыбыт сүрүн көрүҥнэри тэҥэ баҕалаахтар Бэргэн ытыы комплексыгар 10 миэтэрэ тэйиччиттэн салгын саатынан ытыыга туттардылар. ГТО нуорматын ааһыыга олохтоох нэһилиэнньэ ортотугар сааһыттан тутулуга суох интэриэс үрдээбитин тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Холобур, бу күн Бэрдьиэстэ олохтооҕо Марфа Федорова биэһыныттан биэһин тоҕустарыгар диэри саастаах дьахталларга анаммыт нуормалары бэрт ситиһиилээхтик ааста. Төрдү туттардым, пока тон золото быһылаах. Это ыарахан эбит, конечно, бэйэм сааспар. Биэһэн биэһэн биэһиттэн үһэ, биэһэн тоҕуска дылы. Успуорду уруккаттан, конечно, сэҥээрэбин, оннукунан баран кэнники алта сэттэ сыл буолла былааскаан дьарыктанабын. Таһассардаайы хаамабыт дьиэ кэргэмминэн. Саха сирин норуоттарын оонньууларыгар улуус чиэһин көмүскүү барарга сүүмэрдэммит хамаандаҕа киирээри түөрт спортсмен бу күн нормативтары туттарда. Ол курдук орто сууттан төрүттээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физическэй култуураҕа уонна спорка институтун устудьуона Айаал Александров быйыл үөрэҕин түмүктүүр сыла. Уол тургутуктары куһаҕана суохтук ааста. Результаттарым осы түмүккэ үчүгэй кулуктар. 3 километр барарый бытаран бердим. Тардыны мин бэйэм результат үчүгэй диэн атым. Онно 6 метр мен үчүгэй диэн атым. Нэһилиэнньэҕэ наада дьаһаныыбын. Тоҕо нэһилиэнньэ физически активнай буолуохтаах. Маҕарас бөһүөлэгин баһаарынай чааһыгар караул начальнигынан үлэлиир Федор Данилов норуоттар оонньууларыгар кытта бараары путевка туһугар турунан туран туттара кэлбит. Бүгүн манна биһи Маҕарастан икки буолан кэллибит. ГТО туттара бу быһайын буолар Уус Алдаҥҥа спартакиада оонньуутугар бу отборусунайга бэйэм киирсэ сылдьабын. Онно икки путевка оонньонор уолаттарга. Онно бу путевкалаары күрэхтэһэ сылдьабын. Уонна бу ГТО-ҕа бу кыһын Маҕараска кэлэ сырыттахтарына туттарбытым. Уонна бу иккиспин холоннум. Бу устук үс тыһыынча буолла. Үс тыһыынча метрэ. Онно иккис кэллим. Бириэмэм 11 мүнүүтэ 54 сөкүүндэ. Бу курдук үлэҕэ уонна оборуонаҕа бэлэм буолуу нормативтарын туттарыы сүрүн сыала нэһилиэнньэни чөл сэргэ олоххо спорка угуйуу буолар. Онон маннык нормативтары ааспыт киһи этэ-сиинэ хайдах туруктааҕын чопчу билэн, ыарырҕаппыт көрүҥнэригэр олоҕуран бэйэтэ көрөн туһааннаах былчыҥнарын үлэлэтэн, эбии эрчиллэн дьарыктанан биэриэн сөп. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.